Aðkomufólkið kom snemmsumars og fór á haustin. Eftir að vegurinn yfir skarðið opnaðist er lýst hvílík spenna var í loftinu þegar vinnuaflið birtist, ekki síst stúlkurnar. Stúdentar gengu fyrir vinnu í síldarverksmiðunum. Þar vann menntastétt framtíðarinnar og kostaði nám sitt og gortaði af því sem eftir var ævinnar að hafa unnið í síld. Það þótti heldur ekki amalegt að geta sagt frá því að maður hefði verið á síldarbáti. Hér hafa örugglega orðið til sko mikill fjöldi af hjónaböndu. Ef maður þarf að hugsa þetta sjálfur sko, hingað var að koma ungt fólk sem hafði verið heima hjá sér sko og aldrei fengið að fara neitt. Nema pabbi og mamma væri sko vissu af því. Svo kemur þetta í Sigurfjarðar og það engin pabbi og það engin mamma. Og það eru bara vinkonur og vínir á sama aldri, 17, 18 ára og þá náttúrulega blossar þetta allt upp. Það engin til þess að banna manni. Þú bara að vaka eins og vilt og þú bara að djamma eins og langa til og ok, þetta bara að þú sjálfur þessi stjórnar þessu. Og þá náttúrulega gerist náttúrulega ýmislegt og ég hef oft sagt það sko að hérna þetta er sennilega eitt besti kynfræðsluskóli sem hefur verið stofnað, það var þannig að senda fólk til Siglufjarðar hérna á þessum aldri sko því það kom alveg full hjálfa tilbaka aftur. Ég maður það að gömlu kallandi sögðu sögur að því einhvern tímann hefðu þeir fylgt eftir nokkrum pörum neðan að Bryggjum sko í Sólauka sem voru að fara upp í Kvenneraskól og þeir sögðust hafa séð fjórum sinnum í bera rassin á einum áðurinn að komst upp í skál. Þá var þar sjóari með einhverja fjörða síldarstelpu með sér. Af þessu spruttu gríðarlega sögur ástarævintýrin á Siglufirði og jafnvel börn sem komu undir. Bærin var fullur af ungu fólki og það var komin hreyfing á landsmenn. Áður létu flesti sér nægja að vera heima í sinni sveit en nú gat stelpað vestan farið á síld og hitt strákað austan og þau ruglaði saman reytum. Þetta var í rauninni nýtt. Það var jafnvel talað Siglufjörð sem stærsta hjónabandsmarkað landsins. Það gaf hvert öðru auga á síldarplönunum undir hrópunum takatunnu, tómatunnu, vandarsalt. Síldarstúlkan er alltaf hýr og rjóð á myndum með blik í auga. En það var lítið pláss til að athafna sig í bænum, þrengslin í brökkum og verbúðum voru gríðarleg og að því eruð til sögurnar Adamssynina og Evudæturnar sem fóru upp í Hvanneraskál að njóta ásta. Af því mætti ætla að til séu fáir staðir á Íslandi þar sem hefur verið jafnmikið elskast. 1953, þá ég kona á Elliða og við vorum hérna fjórir ungir menn sem áttum að vera borð við að rústberja skipið og mála að menja að meðan að lægi í höfni við sumarið. Og við náttúrulega sko hefðum hann við heila togara til umræða og hérna heldum hann að partí bara það var svo sváum við á daginn, við sváum á daginn þegar áttum að vinna því það var ekki sem hýndist með okkur, sváum bara daginn og svo bara partí og hérna þetta var æðislega gaman og ég segi það sko þetta er eitt besti skóli sem ég gengið í, það var þetta sumar. Í Karitas eftir Kristínu Mörju Baldursdóttur er lýst lífi á síldarvertíð á Siglufirði. Síldin er landað, skellt ofan í kassana, þar sem hún spriklar og glitrar eins og fjársjóður í 1001 nótt. Við hirðum ekki dauðakippina, læsum hana fingrunum og kverkum hana með köldum huga. Plönin eru krakkafólki. Karlar og stálpaðir krakkar þvælast hver fyrir öðrum, hrópandi, gargandi, eins og óeirðir hafi brotist út. Mávarnir ærast. Við keppum hver við aðra, svitnum, rífum okkur úr utan yfir peysunum. Hann að horfa þig, segir Pía. Hvar, spyr ég, og missi síld úr greipu mér. Þarna hjá kerjunni, við hliðin á tunnustaflanum. Þú mistir af honum. Hann hvarf baku tunnurnar. En þetta var ekki allt tóm rómantík. Vinnuharkan í síldinni var gríðarleg. Það voru þrengsli í bátunum og í brökkunum þar sem fólkið svaf. Stippa, slorlikt, mannaþefur, óhrein föt og ekki auðvelt að komast í bað. Vaktirnar á plönunum gátu verið mjög langar. Fólkið var kallað út með litlum fyrirvara, kannski beint af skemmtanalífinu. Það var stundum sagt að síldarstúlkurnar á Sigló pissuðu í kyrstöðu.
Það voru dæmum að fólk ofgerði sér með vinnunni og færi heim. Stundum var kalt og það rigndi, nei það var ekki alltaf sól í síldinni og það kom kvöld og verkafólki þurfti að berjast við svefnin sem lættist að því. Slorið og saltið fór illa með húð kvennanna sem stóðu við og söltuðu án afláts í tunnur. Pækillin átt sig inn í hendurnar. Það sagt að einhverja mestu framfærirnar í síldinni hafi verið þegar gúmmíhanskarnir komu. Störf kvennanna voru kannski erfiðari en kallana. Þær stóðu við síldarkassana, kverkuðu og söltuðu í tunnur daginn út og inn. Frá Prag kom Helena Katetskova til að vinna í síld. Hún sagði Kvennfólkið vann erfiðustu störfin daga og nætur eins og þrælar. Meðan karlarnir höfðu mun léttari störf og þægileri. Hræra saltið, keyra tunnunum frá, gefa tómar tunnur á rólegu tempói en á hærri launum, mun hærri launum. Þótt þær kappsumustu og afkastamestu næðu þeim og gott betur meða við dagvinnulaunin með rosalegu púli. En á móti kemur að síldingat jafnað út stéttamun, að minnsta kosti þann tíma sem verktíð stóð. Það var ort. Kaupmannsfrúr og aðrar fleiri í æðstu metunum, atast hérna kósveittar í síldargalanum, hér eru allar í einni stétt. Eldabuskan með samarétt og vera má að hún sé þarna hærra sett. Verkakonur á Siglufirði fóru snemma að skipuleggja sig. Þær stofnuðu verkakvennafélagið Ósk 1926 og þóttu harðar í baráttunni fyrir bættum kjörum. Voru konurnar með verra kaup en karlarnir? Nei, sjálfur sér ekki, en það er náttúrulega unni í akkorði á meðan að karlar sem unnu ábryggjunni voru á tímakaupi. Þannig að ef þær voru tilbúnar að leggja mikið á sig, vinna vel og vinna hratt, þá gátu þær aflað góðra tekna. Síldarstúlka fyrir hverja tunnu var með svona umþabil sama kaup og karlmaður sem vann á planinu fyrir hverja unna klukkustund. En margar hverjar gátu fyllt þrjár og jafnvel fjórar tunnur á klukkustund, þannig að þær gátu verið með margfalt hærra kaup heldur en karlinn sem bar í þær saltið og tók frá þeim tunnurnar. Þótt síldarvinnan væri erfið, gaf hún konum ákveðið frelsi. En þrátt fyrir þetta hafi líka líkamlega svo erfið vinna og aðbúnaðurinn erfiður, þá voru þær allar með bros á vör og þær sóttust eftir síldarvinnunni. Það var vinsælt að vera síld og það var eitthvað sem allar konur vildu taka þátt í. Og ég held að það hafi ekki síst verið fyrir félagslega þáttin að vera í kringum aðrar konur allan daginn og karla og fólk annars staðar að og kynnast fólki en ekki vera ein heima við eldavélina eða þvottavélina að sjá fyrir fjölskyldinni. Talaði við gamli mann Jón Einarsson fyrir nokkrum árum. Mamma hans var fræg og alræmd síldarstúlka fyrir dugnað og hörku. Ég man ekki hvað þau voru mörg sískinin, þau voru eflaust 6 eða 7 og hann lýsir störfum síldarstúlkna sem þrældómi. En upplifun móður hans var hins vegar mjög jákvæðin og hún sóttist í síldarvinnuna. Og svo var það náttúrulega líka held ég fyrir konunnar svona ákveðin viðurkenning eða svona ákveðin sjálfstæði að afla eigin tekna og að bera eitthvað til borðs, fjárhagslega. En hann lýsti því að hún hafi alltaf verið farin fyrst út á morgnana, síðust heim á kvöldin. En þegar þau börnin vöknuðu á morgnana þá voru fötin þeirra hrein, morgunmatur og máltíðir út daginn tilbúnar. Þau fóru í háttinn og mamma var ekki ennþá komin heim, en það var sama saga morgunin eftir. Hún kom heim eftir að börnin sofnuðu og gekk frá öllu sem tilheyrði heimilishaldinu. Þannig að í mínum huga eru margar síldarstúlkur svona hálfgerðar og ofurhetjur. Þær lögðu mikið á sig til að taka þátt í síldarvinnunni og sérstaklega þær sem héldu heimili og áttu börn. Önnur típa úr síldarsögunni er spekulantin eða grósserinn sem verður gjaldþrota, hverfur burt með gróðan, fellur og rís aftur. Við sjáum hann fyrir okkur standandi á síldarplani, stóran og digran mann. Í raun er þetta minni orðið mjög samofið persónu Óskars Halldórssons. Sjálfur Halldór Laxness skrifaði hann heila skáldsögu, Guðsgjafaþulu. Þar heitir hann Bersi Hjálmarsson, Íslands Bersi síldarspekulant. Á Siglufirði lifði saganum þegar Óskar Halldórsson kom þangað í fyrsta sinn, ungur og vörpulegur maður með bræðslupott á bakinu og 37 aura í vasanum. Þetta var startkapitalið. Tveimur árum síðar var hann komið með stóra síldarverkun.
var þá strax orðin einn af helstu útgerðarmönnum landsins og gat grætt og tapað svo háum upphæðum að hvern meðalmann gat svimað að heyra þær nefndar. Það var misjafn sauður í mörgu fé sem reyndi fyrir sér við rekstur söltunarstöðva sem voru meðfram allir í strandlengjunni. Eitt sem var mælt að hefðu verið 7,4 kílómetrar af bryggjum á Siglufirði ef maður gekk meðfram þeim öllum. Í seinni tíð hafa þau á síldarminjasafninu reynt að rifja upp stemminguna eins og hún var á plönunum. Þetta er leikrit sem sett upp og þar grósserinn og þar síldarstúlkan. Fólki finnst þetta bara skemmtilegt og unga fólki hefur náttúrulega aldrei séð þetta og fullorna fólki það að upplifa gömlu tímana þegar það kemur hingað. Það hefur kannski sumt verið í síld sjálf. Já, byttu fyrir þær þekktu kojurnar hérna uppi og kannski hafa það lúrt með einhverjum piltinum í kojunni þarna uppi. Eigendur söltunarstöðvanna voru af ýmsu tagi. Sumir voru ábyrgir menn sem vildu standa í skilum og gera vel við verkafólk. Aðrir voru lukkurittarar sem stöldruðu stutt við og voru fljótir að láta sig hverfa þegar eitthvað bjátaði á. En svo voru líka stöðvar sem voru í eigu stöndugra fyrirtækja eins og Kveldúls eða Kea. Seinna var svo mikið það deilt hvort nóg af arðinum hefði orðið eftir á Siglufirði eða hvort hann hefði mestanpart farið burt. Það var þeim síldagróðan. Og mann segja að hann bara fór eitthvað. Og allavega var hann ekki eftir á Siglufirði, segja menn. En hann var nefnilega eftir þar. Hann var náttúrulega eftir í SR. Hann varð eftir í samfélagi sem hafði byggt upp og gat þjónað 3000 manns. Þannig að hann var svo sem eftir að þýleitinu til, sko. En hann skipti verulegu máli í þjóðabúskapnum. En Siglufirði var hann auðvitað heilmikið eftir. Það þýðir ekki tólaka augunum fyrir því. Við nefndum einhvern tímann, sko, Íslandsbessa. Bessi stóð upp frá spilaborðinu einn góðan veðurdag, kom eignum sínum í verð, gekk út úr spilavítinu og kom þar aldrei meir. Hann var horfinn burt alfarinn úr landi, sligaður undir meiri auðlegð en nokkru sinni hefur safnast á einsmanns hendur á Íslandi, svo vitað sé, og að sumra sögn niðurbrotin maður sökum velgengni. En kannski þetta ekki alveg rétt lýsing. En það var kannski margir sem fyrir söður svona og við höfum reynt yfir það að ekkert orð þarna er náttúrulega vanhugsað í þessum glæsilega texta. Það eru þarna lykilhugtök, spilavíti og spilaborð. Það var síldarútur. Óskar Halldórsson fór 4 sinnum í greiðsluþrótt en reis jafn harðan upp aftur. Það er sérkennlegur vinkill á sögu þessa erki kapitalista að hann skildi vera aðal hvatamaðurinn að stofnun síldarverksmiðja ríkisins sem voru svo fyrirferðarmiklar á Siglufirði. Svo reyndar annar skrítinn flötur á sögu Óskars. Sonur hans Theodór fórst 1941 með jarlinum, ein af skipum Óskars sem var á leið til Englands í stríðinu. Til minningar son sinn lét Óskar gera vaxmyndasafn í anda Madame Tussauds í Lundúnum. Þar eru vaxmyndir af bæði Óskari og Theodór, faðirinn í jakkafötum og vesti, sonurinn klæddur eins og sjómaður. Og svo eru þarna aðrir frægðarmenn úr sögunni. Þetta sérkennilega og ærið persónulega safn var lengi í þjóðminjasafninu, en er núna í geymslu. 1947 var stærsta síldarárið og þá virtist Siglufjörður ósigrandi. En svo komu ár þegar síldin brást alveg. Frægast var árið 1935. Þá ríkti hérna skortur og neyð. Samt virtist þetta ætla verða eins og venjulegt ár. Skipamerðin stemdi á Siglufjörð, verslanirnar voru fullar af matvælum, himinháir staflar af tómum tunnum á hverri síldarstöð. En svo kom síldin ekki, það var ördeyða á miðunum. Þetta var skrifað í blöðunum í Reykjavík. Mælt er að stúlkur hafi þar verið sem bókstaflega hafi soltið heilu hungri, staðið uppi vegalausar og allslausar og ekkert haft til brýnustu nauðsynja,
segir Morgunblaðið. Alþýðublaðið segir Hungursneyð hjá verkafólki og gjaldþrót útgerðarmanna vofir yfir. Og svo enda þetta með því að í þessu erfileikum að ríkisstjórn Íslands, ég held að hafi verið bara orðið grípa til þess sko að einhver ráðuneyti skipulögðu flutninga á fólkinu héðan í lestum flutningaskipa. Þau voru sendi einhver skipinga norður og fólkið brúaðist hvertum manna þert í lestar flutningaskipanna og við eigum skrá yfir fjöldan. Mér minnir að það sé nærri 1100 mann sem að voru flutt héðan og til hverra hafna, sko, það fór margt til Akureyrar og flestir til Reykjavíkur, Ísafjarðar og síðan hafaði náttúrulega sko, deilst út á aðrar til annarra bæja. Það fór sem sé héðan fátækara þetta síðsumar en það kom að vori. Það var mikið sagt. Síldin er duttlungafull skepna og næsta sumar var hún komin aftur. En það komu alltaf ár sem myndu á hvað þetta var ótryggur atvinnuvegur og vafasamt að byggja afkomu heillar þjóðar á honum. Húsnæðið í bænum var líka af skornum skammti þegar fólkinu fjölgaði svo mjög og snögglega. Það var ekki bara aðkomu fólkið sem kom og fór, heldur komu margir til að finna sér fasta búsetu. Sumir voru stöðugt á hrakhólum, fengu kannski kytru í einhverjum síldarbrakkanum þar sem bjuggu heilar fjölskyldur. Salernis aðstaðan var kannski ekki nema kompa undir stiga, baðið bali með volgu vatni, en þvotturinn þvegin eins sjaldan og komist var af með. Út bæinn risu líka skurræksni þar sem fólk bjó sér ból. Það er engin sérstakur rómantískur ljómi yfir þessu lífi og þetta virðist stundum gleymast. Nöfnin á húsunum gátu verið hátimbruð, eins og Bristol, Hamborg og Spánn, Amsterdam og Rotterdam. En eins og Örlygur Kristinsson segir í bókum sínum síldarlífið á Siglufirði, voru þetta illa byggð og hráslagaleg húsakynni. Og fólk gat haft ama og amstur af því að búa í einu þeirra, en þrálátur rottugangur gat ráðið nafni annars. Þetta voru miklir umbrota tímar í stjórnmálum. Og það gat ekki farið öðruvísi en að verkalýðsbaráttan yrði mjög hörð á Siglufirði. Ungt fólk streymdi til staðarins margt mjög róttækt í skoðunum. Siglufjörður var sagður vera vinstri sinnaðasti bær landsins, stundum kallaður Rauðibærið. Kommúnistadeildin hérna á Siglufirði var stærsta deild landsins utan Reykjavíkur. Það var mikill hasar og hérna voru náttúrulega bara kjör aðstæður fyrir verkalýðsbaráttu. Hér voru sko þúsundir manna á sumrin, langstærstum hluta verkafólk, þó að hér hafi verið margir eignamenn og atvinnurekendur, en þá var verkafólkið alltaf í miklu meiri hluta. Sjómenn, verksmiðjur, starfsmenn, síldarstúlkur og starfsmenn á plönunum. Og það má segja að hafi verið svona hinn fullkomni jarðvegur hér. Siglufjörður varð vettvangur ýmissa hörðustu stétta átaka áranna fyrir stríð. Dettifosslagurinn 1932 er til dæmis einhver harðasti bardagi milli verkafólks og atvinnurekenda sem umgetur á Íslandi. Þar var slegist með hnefum og bareflum og kolapokum og margir fóru reyndar fram af bryggjunum og enduðu í sjónum. Sem dæmi má nefna að lifsali bæjarins og Sjutt sem var í sveit sjálfstæðismanna fékk stein í höfuðið og var laminn með þaraþöngli en Óskar Garibaldason framtíðar verkalýðsleiðtogi staðarins náði að henda tveimur lögreglumönnum í sjóun. En þetta var svona. Þetta er einkendi bæir, þessi hörðu pólitísku átökuð. Já, og það gera það sko. Það er náttúrulega út af þessi breytingar tímum sem er að gera þegar að verka, fólki er að byrja að fá laun. Konurnar fyrir það að fá salta í tunnurnar, ákveð í tunnurnar, mennirnir fyrir það að fá tímavinnu. Og það var að berja þetta allt í gegn með hörku. Og hérna var náttúrulega yfir sumari sko, þúsundir manna hérna í vinnu. Það var hægt að nota þetta sem átakapunkt. Sko, ef að þið ekki semji við okkur hér á Siglufirði, þá verður ekki saltað. Konunar voru komnar í þá stöðu. Það var beðið eftir því hvað verka hvernar félagi Brynja á Siglufirði næði fyrir saltaða tunnu. Þá gilti það eins var með tímavinnu.
Þannig að þetta var svona miðpunktur reglisbarna. Já, þetta það. Hér voru náttúrulega grjótharðir menn í voru öllum flokkum, sko. Og ekkert gefið eftir. Já, hún var geysilega hörð og ein ástæðan fyrir því að hún var svona hörð á mínu viti og ég kannski getnum þá skoðum að stærsti atvinnurekandinn var ríkið og ríkisfyrirtækin voru að sjálfsögðu pólitíska stjórnir og það var sama viðkvæði þá sko ef að ríkisvaldið sem við sitt verka fólk einhver tiltekinu en þá komin fyrirmyndi sem hún breiðist út allt land ástæðan fyrir því að voru svona harkalegar var það að það var alltaf pólitík á bakvið hver á að ráða síldafa sem er ríkis og það sem sagt bara gerði það að síldarsaltandi gátt í rauninni sko þannig sleppað af og deilutum við þá kannski voru auðlistari en átökin sem snýrust verksmiðuna voru miklu harðari það var enda pólitíkir í öllu sko þannig séð En maður heyri líka menn lýsa því sko að hér hafi verið barist jafnvel með hnúum og baröflum og rifist og mikill hasar en svo mættu allir saman á kóræfingu eftir kvöldmat og þar voru allir bestu vinir. Sérkennilegur kafli þessu var þegar kommúnistinn Einar Olgeirsson var gerður að forstjóra síldareinkasölu ríkisins. Einar kom norður á Siglufjörð, réð til sín vini og baráttufélaga til að vinna á svo kölluðu rauðaplani. Sumir voru meiri sig á svörtum lista annars staðar á landinu vegna stjórnmálaskoðana. Það reyndar dáldið kaldhæðnislegt að það var Kveldúlfur sem átti planið. Einar legði það af erkikapitalistanum Thor Jensen. Einar sagði sjálfur í viðtali að rauða planið hefði átt að hafa þann tilgang að vera upphafið að Sovjet-Íslandi. Hér hefði átt að plæja jarðveginn og sanna málstæðin í rauninni á þessu litla síldarplani og þannig myndi það ná loka takmörkum á endanum að sína fólki hvaða skipulag það var sem virkaði að sovjaska skipulagi væri uppskriftina hinu fullkomna þjóðfélagi. Miðstöður róttæklingar á Siglufirði var heimili Sigríðar Sigurðardóttur á Túngötu 34 í húsi sem enn stendur. Sigríður var tíma formaður verkakvennafélagsins Óskar. Hún hafði kostgangar í fæði en þetta var miðstöð pólitískrar baráttu og Sigríður fékk heitið Bolsa mamma. Einar Olgeirsson var mikið hjá henni, Brynjólfur Bjarnason, Sverri Kristjánsson sem síðar var sagfræðingur og fleiri menn, þeir áttu heimangengt þarna hjá Bolsa mammu þegar þau voru hér á Siglufirði. Og svo var sonur hennar Þóróttur Guðmundsson. Hann var mikill harðlínu kommi, lærði í Vesturháskólanum í Moskvu á árunum 1930 til 1932. Hann berst fyrir verkalínum og því sem því tilherir en líka einkaframtakinu. Og það svolítið það sem gerist hjá Þóróti að hann var kommunisti, barðist fyrir frelsi verkalýsins og jöfnuði allra manna en varð síðar sjálfstæður atvinnurekandi með söltunastöð í 10 ár hér á Siglufirði og svo fórstjórinn yðurlagninga versmiðina Siglo. Þannig að hann svona tók ákveðin snúning í lífinu sem er skemmtilegur. Steinn Steinar var einn af þeim sem fengu athvarf hjá Sigríði. Steinn ætlaði ekki bara að skoða mannlífið, heldur var hann kominn í síldina til að vinna sér peninga. En Steinn átti við fötlun að stríða. Hann var með visna hönd og það sagt hann hafi fljótt gefist upp og farið heim. Steinn hafði samt stórar hugmyndir lífsbaróttuna eins og segir í kvæði frá þessum tíma. Þín visna hönd sem vann þér eitt til matar skal velta þungum steini úr annars braut. Steinn varð seinna viðskila við kommunista. Hann var rekin úr flokknum en þarna var hann ennþá sanntrúaður og skrifaði 1933 á Siglufirði. Íslenskur verkalýður veit að fyrsta skilyrði fyrir valdatöku hans er að brjóta af sér hlekki kúaranna, senda alla síldar spekulanta og stórútgerðanmenn, svindlara og aðra arðræningja, senda þá í eitt skipti fyrir öll veg allrar veraldar, svo þeir geti aldrei framar stungið upp höfðinu til arðráns og kúunar á íslenskum verkalýð. Þeir voru nokkrir saman, fóru að bústað þýska ræðismannsins sem var hér í Maðdömmuhúsi. Þar blakti hakakrossin við hún.
Þeir skáru niður fánan. Í morgunblaðinu mátti lesa Siglfirskir kommúnistar svívirða stjórnarfána þjóðverja. Hérna hefur Steinn Steina líklega líkt þegar hann skar niður fána. Já, hann var skráður leigjandi hér árið 1933 og það var akkurat þá sem að hann skar niður þýska fánan og traðkaði á honum honum í forarpoll og hlaut fangelsisdóm fyrir. Dómnum var nú held ég ekki framfyllt, ekki frekar en öðrum dómum yfir kommunistum á þessum árum. En hann hlaut dóm fyrir landráð, sem er í sjálfu sér mjög áhugavert að Íslendingur sé dæmdur fyrir landráð fyrir það að traðka á þýskum fána, en ekki íslenskum. Önnur uppákoma í pólitískri baráttu þessara ára á Siglufirði var þegar kommúnistar keyptu gömlu kirkjuna á Eyrinni sem þá var aflögð og notuðu sem samkomuhús. Verðið var 1600 krónur og þá var kallað verkalýðshúsið. Þetta hleypti illu blóði í hægri menn sem töldu þetta vera ögrun við sig og 13. kvöld 1933 var gerð tilraun til að kveikja í kirkjunni. En eftirminnilegasti og sorglegasti atburður stéttabaráttunar á Siglufirði var dauði verkalýðsforingjans Guðmundar Skarphéðinssonar eftir harða rimmu við Svein Benediktsson fulltrúa útgerðarmanna. Deilan snerist kauplækkun í síldarverksmiðjunum. Þetta var í miðri kreppunni 1932. 24. júní skrifaði Sveinn gríðarlega harðorða grein í Morgunblaðið þar sem hann vendi Guðmund að vera pólitískan svikara sem með lottara brögðum lifði í vellistingum og notaði verkaliðin til að hefja sig í virðingastöður. Það var deilt kaupgjald og Sveinn sagði að væri hörmulegt til þess að vita að fjöldi verkamanna og sjómanna ættu á hættu að missa sumaratvinni sína fyrir aðgerðir þessa vesalmennis. Guðmundur var vel liðin maður á Siglufirði. Félagsmálamaður, forystumaður jafnaðarmanna, formaður verkalýðsfélagsins, hafði stofnað tóbaksbindindisfélag og ungmennafélag. Hann var mikil skíða og útivistarmaður og hafði gengið yfir hálendið á skíðum. Guðmundur svaraði Sveini, kallaði hann stjætta haturs postula íhaldsins og sagði að ávirðingar hans væru ósvífnar legar. Þá svaraði Sveinn 29. júní og bætti aldeilis betur. Þetta er einhver harðasta grein sem hefur sést á prenti á Íslandi. Hann kallaði Guðmund verkalýðsböðul og vændanum skattsvik. Guðmundur Skarphéðinsson afhjúpaður, skattsvikarinn. Sko, umræðu hefðin á þessum tíma, hún var náttúrulega mjög sko, hatrömm og besk og persónuleg. Hún var það sko. En þessar greinar voru óvenjulega hérna illskiptar. Og það sem að, kannski var meira sko að svo lýsing sem að Sveinn Benediktsson var að sko gefa af Guðmundi Skarphéðinssyni, það var bara ekki nokkuð maður á Siglufirði sem að sko kannast í þessa lýsingu. Hvernig átti sko skólastjórinn, bæjarfulltrúinn, eigandi byggingavöruverslunar og allt það sem að hann hafði á sínum herðum, sko hvernig átti hann að vera ólæs og óskrifandi. En svo Sveinn kom inn. Og hvernig í óskupunum áttu Siglfirðingar trúa því að verkalýðsforinginn Guðmundur Skarphéðinsson sko væri verkalýðsböðull. Eftir þetta hvarf Guðmundur. Það spurðist út að hann hefði farið í verslun og keft sér 2 kílóa blílóð daginn sem seinni grein Sveins birtist í Morgunblaðinu. Miklar væringar urðu meðal verkafólksins í bænum við þetta. Andúðarbylgjan var slík að Sveinn varð að segja sig úr stjórn síldarverksmiðja ríkisins og loks var þess krafist að hann hefði sig á brott úr bænum. Við svo búið hörfaði Sveinn út í varðskipið Óðinn sem fluttan á brott. Lík Guðmundar fannst nokkrum vikum seinna í höfninni og var jarðaför hans mjög fjölmenn. Þessi sorglega saga lifir enn í vitund Siglfirðinga 80 árum síðar. Það er haldin borgarafundur þetta mál. Og þar segja menn að það hefur 600 manns. Og þar er samin sem sagt ályktun Svein Benediktsson og hann er kallaði nýðingur og ég veit ekki hvað mörgljótt orð sko. Og enda svo á þessu og krefjast þess að hann sörg ekki í lóð Siglufjörðar. Með því að stíga hér á land.
svo þurfum við þetta áfram einhvern morgun hverju viku síðar sko að þá bankaði upp á sem hann bjó og hann ekki konar fætur og þeir setjast þarna hjá honum rúmstokkinn sko og segir bara við hann hefur burt með þig úr bænum við erum búið samþykja þar það hér á fundi og við viljum ekki hafa þig hér og bjóði hann það að róa með hann út í hjóði það var skipuðin og það alveg klart sko að þó verður nú æsingur í hiti í mönnum að það menn gæta þess mjög sko að meið ekki Svein og það er mikil áhersla og þess að hann fór út á fjöl en kannski sko endapunkturinn sko írónískur Sveinn Benderson satt 43 ár í stjórn Síldarverksmiðju ríkisins og þar af 33 ár sem formaður og þetta þegar segi írónískur sko, þetta var náttúrulega ekki sko þetta var ekki hérna maður sem vildi sko hafa ríkisrekstur nei það var ekki sko en ég held að hann hafi verið rosalega sko hollur þessu fyrirtæki og ég held að menn hafi svo sem aldrei sko efast það en auðvitað fylgdi þetta honum á Siglufirði sko og hérna þótt hann væri sko síðar óhætt að koma að menn myndu þetta sko alls Nú síldar versmiður ríkisins að þær hafa áður orðið að mæta þessum vandræðum sem stafa af aflaleysi á síldveiðum og þá fórum við yfir í það að við komum upp hraðfrystuhúsi á Siglufirði Nú svo hafa þeir haft að skreiða verkun svo á vegum síldarversmiðja ríkisins hefur verið síldar niðursuðu versmiðja ríkisins við erum nú ekki ennþá búnir að fá annað eins aflaleysis tímabil á okkur eins og við í raun og veru fengum á þessu árabili sem ég nefndi frá 45 til 60 og ég held að okkur hefði ekki verið þakka fyrir það ef að við hefðum brugðist þannig við að rífa versmiðunar vegna aflaleysis á þeim árum við verðum að lifa í voninni betri tíma Í heimstyrjöldinni komu Bretar til Siglufjarðar, klóðu sandpókavígi og settu upp víggirtan kamp þar sem hefur verið kallað Bretatún. Börnin í bænum voru tíma flutt burt yfir í fljót enda var talin hætt á að þjóðverjar gerðu loftárásir á þennan mikilvæga iðnað. Svo komu bandaríkjamenn og þá voru mestu umsvifin hinum megin við fjörðin á Siglunesi. Þar komu þessir upp stórri ratsjárstöð. Það voru eitthvað yfir 20 íbúðabrakar hérna vist og bara mikið að vera. Þarna voru loftvarnabyssur og allt mögulegt sem að maður fekk aldrei að sjá. Náttúrulega hefði ég sem gutti hefði nú aldrei fengið að koma nálega þessu. Jó, þeir báðu þarna tveir, alltaf ekki vil kalla þeir offiserar. Og þeir mættu koma á aðfangudagskvöld til okkar. Þetta fyrir sannlega verið 43. Og jú, þá var mamma var nú svona held í hálf kvíðin fyrir því dæmi. Svo var það nú allt í leið og þeir komu, það voru alltaf hlustað á messu heima sko klukkan 6 og þeir voru konar eitthvað fyrir þann tíma og ég man það að afi minn, móðurafi minn sem var hjá okkur þá, hann skildi ekki í þessu að þeir stóðu alltaf upp á réttu tíma sko þegar það var átti við í messunni. Þeir eru kannski heyrskarkalega í stólu með einhverju en þeir stóðu alltaf upp. Nú, svo var þetta bara ágætt og það sem að sérstaklega vakti athygli mína sérstaklega seinna, ég fatt að hann ekki þá, þá var þeir voru með myndir af fjölskyldunum sínum sem þeir höfðu diskana. Þannig að þetta var, maður hafði ekki vita alltaf þá, sko, maður sér það núna hvað þetta var. Þetta voru menn 5.000 kílómetra heima, sko, og hvað þetta var mikið mál fyrir þeim. Þú fallið sagði. En þetta var nú svona. Já. Þetta er sem sagt arinninn úr offiserskálanum. Já, þetta er arinninn úr offiserskálanum. En sko þeir eru náttúrulega hérna skím eftir sko þýskum förðum þjóðverja. En vistu til þess að hafa einhvern tímann orðið einhver átak? Þeir náðu einni flugvél sem ég veit og hún var skotin niður hérna út í einhvers þar utalíu eigi fyrir hennum.
Það var norsk flugsveit þá á Melgerismjálunum og þeir vissi náðinni niður. Það eina flugvélin sem að ég hef heyrt eða lesið að þessi ratastu kom að gagni. En þetta nú allt toppsíkri hittmálin sem að veit með herinn. Enn voru á kreiki sögur sukklíf á Siglufirði. Lögregluliði var fámennt og í landlegum gat verið gríðalegu fjöldi fólks í bænum og oft ófriðlegt. Stundu þurfti meiri segja að kalla lögreglumenn að sunnan. Já, elskar mig, sko, þegar mann aftur er ekki, sko, mann er 11-12 ára gamall, sko, en mann fekk stals út á kvöldin og hérna þá fór mann alltaf strax nýra hótel Siglunesi eða hótel Höfn og nýra hótel Kvanneri, þetta var nú aðra staðinir, þess að horfa á, það var alltaf kallað að horfa á, sko. Þetta voru ákveðni staðir sem var stilt í sér upp á til að sjá hvað verið að gerast. Unga fólki var að koma að fara völmaður og menn voru fullir að vera slást og það var píkuskrækir og ægilegt fjör, sko. En þetta var náttúrulega ekki nema þegar voru landlegur. Það var ekkit að vera þessu þegar var verið að vinna, það var náttúrulega engin farið í það. En þegar voru landlegur, þá hérna náttúrulega fóru allir sem gátu út að skemmta sér. Og þá var náttúrulega þröng á þingi eins og gengur. Sumari 1959 var allt brotið og bramlað á dansleik á Hótel Höfn og var skrifað það í blöðum fyrir sunnan. Lögreglan var fáliðuð og réð ekki við neitt. Loks var beitt táragasi til að stöðva átökin. Ragnar Páll Einarsson var á þeim tíma gítarleikari í hljómsveitinni Gautum. Jæja. Svo skyndilega þegar vonum að spila eitthvað rocklag eða eitthvað þá sjáum við það bara að það bara fer allt á ið þarna í danshallinni og svo var argað táragas við reyndum að halda áfram að spila og gerðum það en leikurinn hélt áfram nú svo fóru flöskur að fljúga salinn og alls konar lausamunir að borðum og svona glös og flöskur og þeir voru farnir að taka borð og stóla kippa þessu bara til og fleyja þessu í allar áttir og ég man alltaf eftir því að það kom einu sinni borð fljúandi úr salnum og lenti á í hliðina á píanóinu þar sem að Tóti Gauti var að spila og þvílíkt högg ef að einhver hefði orðið fyrir þessu Okkur varð ekki sel, við hreinlega stukkum á fætur, reyndum að tróða hljóðfærunum eitthvað á bakvið, svona rétt á bakvið okkur og gripum stólana sem við sátum á. Og við tókum stólana, bara upp, svona, heldum þeim þannig, heldum bara í bakið á stólanum og síðan vorum við bara eins og markverðir, sko, í hérna og gripum bara allt sem kom fljúan til þess að verja hljóðfæri. Og það var eins gott að gera það vegna þess hreinlega að þú gast ekki farið og keiftir nýjan rafmagnsgítar eða nýjan saxofón. En það var ekki alltaf auðvelt að ná í vín á Siglufirði þótt vínbann heyrði sögunni til. Stundum var ríkinu lokað fyrir var laust. Þegar síldin brást 1935 sendi bæjarstjórn Siglufjarðar eftirfarandi bón til ríkisstjórnarinnar vegna örðugleika og óvenjumikils atvinnuleysis. Áttu þessar ráðstafanir að gilda á Siglufjörði sinn. 1. Að loka útsölu áfengisverslunarinnar. 2. Að loka bíói klukkan 19 5 daga í viku. 3. Að loka öllum veitinga og skemmtistöðum klukkan 21 daglega og banna þar einkaskemmtanir eftir þann tíma. 4. Að banna allar opinberar skemmtanir nema ágóði þeirra gangi til menningar eða mannúðarstarfsemi. En svo var hægt að ná í vín eftir ýmsum krókaleiðum. Markaðurinn var stór og lifandi. Sprúttsala var vinsæl atvinnugrein sem sumir komust upp með að stunda langa hríð. Í blaðinu Einherja frá 1935 hvatt til að lögreglan bindi endi á leynivínsöluna.
Það vitað að þeir eru margir sem selja óleyfilega vín á Siglufirði nú. En þó að svo sé að menn viti þetta, þá ekki alltaf hægt að sanna það. Það væri þrifaverk ef hægt væri að útrýma allri ólöglegri sprútsölu úr bænum. Hinn löglefða nógu mikil bölvun fyrir land og líf. Hér í aðalgötunni verða fyrir okkur tvö stórmenni sem höfðu gríðarleg umsvif í bænum. Annars vegar apotekarinn Sjött sem var hetjutenor og hafði gosdrykkjaverksmiðju. Og hins vegar læknirinn Hendrik Thorarensen, kallaður Tóri, sem rak sjoppu, skemmtistað, hótel og bíó. Örlög þeirra beggja urðu frekar döpur. Apotekarinn hafði mikil umsvif, framleiddi gosdrykki í verksmiðju sem síðar varð Sana á Akureyri. Var talin eitt ríkasti maður bæjarins, en stundaði líka leynivínsölu út lúguna á apotekinu. Þorstlátir komu og keftu glös með spritti og allskins dropum. Allt var hægt að drekka í brennivínsleysinu. Sjötta átti sumarbústaði Fljótum, sem ég man ágætlega eftir en horfin núna. En ríkið kom hérna snemma, það að segja áfengisverslunin. Það voru tvö ríki, sko. Það voru bæði versmiðurnar og svo var áfengisverslunin. Og það var nú svipað þá eins og oft hefur verið síðan að þegar að stendi landlegu og þá greip mikið lókti menn úr ríkinu og lokað. Þá höfðu apotekarar svona rúman aðgang að spýra og að sagt að Sjött hefði selt spýra og svona meðalaglossum í apotekinu. Og til margsum það eru svona lítil opnalið fög í andirinu þannig sem stendur ennþá og þar var þessi skutlað út. Þetta var kallaður Bóri og menn vildu meina að hann hafi notað aurana sem að þénað á bóranum til að byggja sumarbústaðan og kölluðu hann Bóraklett. Læknirinn Hendrik Thorarensen eignaðist hótel, rak dansstað og græddi vel. Hann var persóna í skáldsögunni við Þjóðveginn eftir kommúnistan Gunnar Benediktsson. Þar rekur læknirinn Friðrik ólöglega áfengisölu og hefur fátækt fólk að féþúfu. Og það var hann sem átti bíóið fræga sem líst í guðsgjafaþölu, þar sem eru hænur á loftinu. Kvikmyndahúsið kallað Góða bíó í bókinni. Gamla aðalgatan. Hún stemdi neðan frá sjó þar sem verslunarhúsin stóðu og beint á fjallið. Í miðri þessari götu stendur ílangt hús. Það Góða bíó. Þeir hafa hænsnabú upp á lofti með gali og eggjahljóði í staðinn fyrir leikræn samtöl. Apotekarinn Sjött endaði sem snauður maður, en Thorarensen læknir flutti til Reykjavíkur og ráfaði þar götur. Veldi þeirra hafði risið hátt í þessum bæ þar sem gæfan reyndist oft fallvalt. En þeir voru fleiri sem stunduðu leynivínsölun á Siglufirði. Ein þeirra sem var tekin fyrir þetta athæfi var kona sem fekk hreinlega viðurnefni Sprútt, Ásta Sprútt. En það dæmi fátæka konu sem bjó við erfið kjör og fekk harðan dóm almenningsálitsins. Einkennilegasti óreglu pjésin á Siglufirði var þó líklega geitin sem getið í guðsgjafaþulu. Og átti að hafa verið orðin tannlaus af drykkjuskap, sígarettu áti og neftóbaki undir vörina. Í plássi, þar sem gengur svo mikið á, stutt milli syndar og frelsunar. Menn gátu drukkið á laugardagskvöldi og komið iðrandi syndarar í bænahús á sunnudegi. Trúboðshúsin standa enn á Siglufirði, norska sjómannaheimilið, Sion, Hjálpræðishershúsið. Tíma störfuðu fimm trúarsöfnuðir á Siglufirði. Þótt Siglufjarðarkirkja veri stór, gat hún átt undir högg að sækja gagnvart svo miklum trúarhita. Maður gat verið í stúkunni, barnastúkunni, það var skátafélag, það voru sunnudagsskólar, það var herhúsið og það var Sion. Þetta var allt það sem börn gáttu valið að vera og maður var bæði í sunnudagsskóla í herhúsinu og í kirkjunni. Já, maður fór bara allt þetta og ég fór allt á litli jóli á aðventistu. Þetta þótt bara sjálfsagt.
Enginn hefur boðað fagnaðar erindið af jafnmiklum ákafa á Siglufirði og Gústi Guðsmaður. Sérkennlegu náungi sem varð eitt þekktasti Siglfirðingur á 20. öld. Ágúst Gíslason, eins og hann hét fullu nafni, stóð hér á aðaltorginu hvern sunnudag og predikaði. Oft ringdi eldi og brennisteini yfir áheyrendur, sem voru reyndar ekki alltaf mjög margir. Honum var sérstaklega í nöp við kommunista. Þið byður hjálp og náð og kraft. Milli þess reri Gústi á sjó á bátnum sínum Sigurvin sem hann gerði út fyrir Jesum Krist. Allan ágóða gaf hann til barna í þriðja heiminum til að þau getu sótt sér næringu og menntun. En Gústi var upphaflega að vestan og sagt að hann hefði lent í ástarsorg þegar hann var ungur. Ég þá 13-14 ára gamall, þetta í júli, og ég að fara niður í miðbæ til þess að hvað í bíó og þá stendur Gústi á torginu á þessum helsta stað sínum og við erum bara tveir í miðbænum. Og ég man að ég hugsaði hvað þetta væri ömurlegt. Þannig væri maður sem að hefði fæðst á Siglufirði og hefði aldrei farið að hann. Myndi aldrei farið að hann. Ég var bara ekki betur að mér en það. Þegar þetta var, þetta að vera upp úr 70, þá er hann búinn að sigla allan heiminn. Hann gerði það 1924 og upp úr því. Allan heiminn. Það eru til heimildir hann á Svalbarða og í Suður-Ameríku, Ástralíu, Kína, Indlandi, Miðjarðarhafi og svo í Afríku. Og það var þar sem að hann sá eitthvað sem að gera það verkum að hann tók þessa stefnu í lífinu sem hann gerði. Gústi bjó í svokölluðum Antons brakka. Það var ekki annað en hreysi og hann keypti sér valla annað en kartöflur með fiskinum sem hann sauð. Eina sem hann held ég eitt í sjálfa sig var að hann keypti líklega kartöflur, sko, var alltaf að sjóða fiskin. Það var dálítið stundum erfitt að koma inn til hans. Ég var hann dálítið þjálfariði, ég fór einu sinni með læknana þegar hann var veikur og þeir úr ólum. Þannig ég kom með hann einn upp á sjúkrahús og hann heldi, hann var að sjóða fiskin, þá held hann lýsi yfir fiskin. Leiðu að sauð og mallaði fiskun og lýsi og ég fyrir líktin ennþá. Sko. Og hann var í rauninni kannski, hann var ekki að lasta okkur prestana, en hann var sá presturinn, Nikasalaba, sem hérna lifði samkvæmt kenningunni það ekki. Lifa fyrir að gefa öðrum. Gaf allt sitt hverju einustu krónu. Og hann var til dæmis held ég á mínu tíma. Var hann bara alltaf í sömu úlpunni, svona, þú veist, hettu úlpu, svona frá, er ekki bara frá výrumunni, ekki að allir voru þessu græn úlpum. Hann var í henni allan tíman. Og alltaf stóð hann og stundum var miklu verra viður en er í dag og alltaf stóð hann og flutt orðið. Og það skipti engu, það var svo stórkostlegt að sjá þetta, hvort einhver stoppaði og hlustaði ekki. Alltaf flutt hann orðið. Lifandi orðið. Sigur vinan báti skýrði, útgerðinni drótti skýrði, ágóðinn til kristni bóðsinn rann. Ég út í heimi veit krakka sem er að gústa alltaf takka, enda ég svo ljóðum hlustan mann. Í næsta þætti segjum við frá blómlegu tónlistarlífi á Siglufirði, sjómannalögunum sem hljómuði í óskalaga þáttum, iðkun skíðaíþróttarinnar, lífi barna og unglinga í fiski og verksmiðjubæ. Við segjum frá síldarleitarfluginu sem varð upphafið að stofnun loftleiða og blómlegum dal sem var sökkt til að knýja verksmiðjurnar hér á Siglufirði.